tervist. Jevgeni Ossinovski ja Sotsiaalministeeriumi plaan laiendada võrdse kohtlemise seaduse kohaldusala on kohanud sihtasutuse perekonnatraditsiooni kaitseks ja Eesti kirikute nõukogu vastusseisu. Teemat käsitles mõni aeg tagasi ka Vikerraadio saade Kirikuelu, kus Meelis Sülla külalisteks oli Eesti kirikute nõukogu juriidiline nõustaja Eerik Salumäe ja Sotsiaalministeeriumi ametnik Liina Kanter. Ja see seaduse kohaldusala laiendamine tooks endaga kaasa väga paljude kodanike südametunnistuse vabaduse piiramise, mis puudutab nende äritegevust ja seal tehtavaid valikuid. Ja tundub, et vähemalt selles kirikuelu saates osalenud Liina Kanter seda ei eitagi. Jah, no algatuseks ma tahaksin öelda seda, et minu meelest on väga kahetsusväärne, et kogu see temaatika on Eesti avalikus arutelus niivõrd vähe tähelepanu saanud. Peaaegu üldse pole peavoolu meedia seda teemat kajastanud. Oli siin nädalaid tagasi üks artikkel Postimehes, kus toodi uudise vormis välja, et Sotsiaalministeeriumis valmib plaan võrdse kohtlemise seaduse muutmise seadust hakata läbi suruma või vastu võtma, aga sellega on ka kogu avalik tähelepanu piirdunud. Aga reaalselt, nagu meie oleme toonud välja sihtasutusega perekonnatraditsiooni kaitseks pöördudes Sotsiaalministeeriumi poole ja nagu on toonud välja ka Eesti kirikute nõukogu, kätkeb see eelnõu endas väga tõsiseid probleeme just nimelt elementaarsete kodanikuõiguste ja vabaduste seisukohast. Ja on iseenesest tänuväärne, samal ajal ka tähelepanuväärne, et Liina Kanter, siis Sotsiaalministeeriumi võrdsuspoliitikate osakonna juhatajana, sellest samas kirikuelu saates, mis siin üleeelmise nädala lõpus eetris oli Vikerraadios, tegelikult lobises välja selle, mis on eelnõu selektus kirjas täielikult maha vaikitud. Nimelt siis selle, et selle eelnõu seaduseks saades saaks hakata neid inimesi, kes ei nõustu selliste vasakliberaalsete ideoloogiliste dogmadega, otseselt riiklike karistuste abil represseerima. Ja võibolla nüüd saate vaatajad ei usu, et see päris täpselt nõnda oli, mis tõttu minu meelest oleks hea mõte lihtsalt lasta ette lõik sellest saatest, kus see sama asi kõik välja tuleb. Ja pangem tähele, saate üht Meelis Süld, kes on ise eks niinimetatud geikristlaste esindaja, küsib, et kas siis ühele kristlikul majutusasutusel, näiteks kogudusel, kes peab mingit külaliste maja, on õigus keelduda näiteks oma ruumide rentimisest homoseksuaalidele. Ja Liina Kanter, võrdsuspoliitikate osakonna juhataja, ütleb, et ei, kui see eelnõu jõustub, siis neil ei ole sellist õigust. Nad on kohustatud võtma oma külaliste maja näiteks mingisuguse homoklubi, kes tahab seda suvepäevi pidadeks. Ja see tuleb otselt välja. Kuulakem oma kõrvadega, kuidas see Sotsiaalministeeriumi esindaja sõnades siis väljendab. Et kui kirikul on kinnis asju, mida nad soovivad avaliku teenusena välja näiteks rentida või üürida, et sel juhul me tõesti näeme, et avalik teenus ei saa olla diskrimineeriv. Et sel juhtumil tulebki arvestada sellega, et sul võivad olla erineva taustaga või erinevad inimesed, kes seda pinda soovivad siis kasutada. Nii et näiteks kui külaliste maja pidav kogudus keelduks samasoolise paari majutamisest, siis seda nagu ei peaks õigeks praktikaks pidama selles mõttes, et see paar jääb ju peavarjuta võibolla. Ja kindlasti see ei ole aksepteeritav praktikas. Eks siis nüüd Liina Kanter ütleb seda, et see kõlab nii, nagu me lubaksime edaspidi usuorganisatsioonidel inimesi represseerida mingisugustel nende poolt valitud alustel ja nõus ei saa selle praktikaga olla kohe mitte kuidagi. Aga ma rõhutaksin tema vastuses ühte sõna, mida on rõhutanud ka muuses hiljuti meie objektiivi peatoimetaja Veiko Vihuri väga suurepärases kolumnis, aga me tuleme selle juurde hiljem tagasi ja kommenteerime seda kolumni, aga see sõna, millele tähelepanu tasub pöörata, on järgmine. See on meie lubame. Liina Kanter Sotsiaalministeeriumi ühe osakonna juhatajana ütleb seda, et Sotsiaalministeeriumis on ta sellises positsioonis, kus temal on õigus hakata enam-vähem lubama mingisuguseid praktikaid, mida näiteks inimesed võivad oma enda vara välja üürides kas teha või otsustada. Kas siin kohal on mingisugune kompromissi võimalus olemas, et siiski jäetakse nii-öelda see diskrimineerimise erisus usuorganisatsioonidele?
Kui te väljendate selliselt diskrimineerimise erisuse, siis jäetakse usu organisatsioonidele, siis kõlab nii, nagu me lubaksime edaspidi usu organisatsioonidele inimesi diskrimineerida erinevatel alustel. Ja sellega ma kindlasti ei saa nõus olla. Siin minu arvates nagu peegeldab ennast väga hästi sellise tippbürokraadi mentaliteet, mis on saanud niivõrd valdavaks selles seltskonnas, et inimesed lihtsalt räägivad ja lobisevad selle välja. No see on umbes täpselt samamoodi nagu kui oli Reformierakonna kilekoti skandaal. Siis rääkis Kalev Lillo ühes ETV saates sellest, kuidas noh ju siis meikkar ei saanud sellest riigipiruka potist piisavalt osa, et ta pidi hakkama nagu kitse panema meie vastu. Ja siis noh, ütleme niimoodi, see on juba mafioosne keel, mida seal nii-öelda kasutatakse. Ja see on nendele inimestele saanud niivõrd loomu omaseks, et ka mingisugustes raadiointerviuudes ja teistes kohtades tulevad need olulised sõnad, need olulised tuumikmõisted, need, mis on niivõrd isenesest mõistetavad seal seltskonnas kuidagi välja. No jah, eks siit peegeldub mitte lihtsalt sellise tippbürokraadi keel, vaid ka selline totalitaarne mentaliteet, eks? Et meie oleme siis siin ministeriumis, keegi pole ju need inimesi nüüd see valinud, eks? Meie oleme siis need, kes siin hakkavad otsustama, et mida me lubame teil oma siviilõiguslikes suhetes teha ja mida ei luba. Aga mulle tundub, et selleks, et inimesed saaksid täpsemini aru, et milles see probleem seisneb ja kuidas see väljendub, võiks tuua mõned näited. Et mida siis see tähendab, kui see diskrimineerimise keelu laiendus läbi surutakse võrdse kohtlemise seaduses, nii nagu sotsiaalministeeriumis seda praegu plaanitakse teha. No, ühe näite juba tõime, nagu Liina Kanter isegi ütles, oletame, et meil on kristlik külalistemaja, koguduste poolt hallatav külalistemaja. Tuleb mingi homoklubi, kes tahab pidada selle oma suvepäevi. Helistab ennem kõigepealt seda inimene, et vabandage, kas teil on nendel kuupäevadel vaba? Vastatakse, et jah, et on vaba, kas ma saaksin broneerida oma ürituse jaoks, selle suvepäevade jaoks, vastatakse, jah, ikka saate, meil saab suvepäevi teha nii. Ja siis hiljem selgub, et tegemist on, eks ole, homoklubi suvepäevadega. Ja nüüd siis see kogudus ütleb, et vabandage, et see on vastuolus meie moraalsete tõekspidamistega, et me ei taha teile anda välja kogu seda saunakompleksi ja kogu maja siin kõjas ööbimise võimalusega ja nii edasi. Ja siis selle peale minnakse siis võrdõiguslikus volinikule ja kitule, öeldakse, et vaata, mida need inimesed tegid, eks. Seadus on öelnud, et tohi seksuaalse sättumise alusel diskrimineerida avalikusele suunatud teenuste pakkumisel, aga nemad seda tegid. Nüüd mida, mis edasi hakkab saama, on siis see, et võrdse kohtlemise volinik teeb ilmselt siis kaebuse või teevad need inimesed tema soovitsel kaebuse politseile ja politsei algatab uurimise ja asi päädib väärteo menetlusega. Ja kui me vaatame, milleni see siis välja võib viia, ma võtsin siin lahti ka karistusseadustiku. Karistusseadustik paragrafis 152 ütleb otsesõnu ja ma tsiteerin. Selle paragraf kannab siis pealkirja võrdõiguslikkuse rikkumine ning see ütleb järgmist. Esimeses lõikes. Inimese õiguste ebaseadusliku piiramise või inimesele ebaseaduslike eeliste andmise eest tema rahvuse, rassi, nahavärvi, soo, keele, päritolu, usutunnistuse, seksuaalse sättumuse, poliitiliste veendumuste varalise või sotsiaalse seisundi alusel karistatakse rahatrahviga kuni 300 trahviühikut või arestiga. Nii et siis esimesel rikkumisel võid sa saada rahatrahvi või aresti, see 300 trahviühikut praeguste trahviühikut juures minu teada on siis 1200 eurot. Ehk kuni 1200 eurot võib see kogudus saada sellest trahvi. Nüüd, kui see peaks korduma, siis see sama paragraf teises lõikes ütleb nõnda, et vähemalt teistkordsel rikkumisel karistatakse juba rahalise karistuse või kuni üheaastase vangistusega. Nii et kui see sama külaliste maja peaks nüüd samasuguse asja või sama laadse asja veel kord taime panema, siis see tähendab seda, et need vastutavad isikud võivad juba minna kuni 9 aastaks vangi. Ja ma arvan, et nüüd iga inimene, kes omab vähekenegi intellektuaalset ausust, ükskõik, kas ta on kooseluseaduse pooldaja või selle vastane või talle meeldivad homoseksuaalsed suhted või ta ei kiida neid moraalselt heakseks, peab tunnistama, et sellised suundumused on omased totalitaarsele riigikorraldusele. See, kuidas inimesed korraldavad oma elu eraõiguslikes suhetes, ei peaks vabas ühiskonnas olema riigi asi eelusel, et me räägime sellistest suhetes, kus ei tehta teistele kahju.
See, millistesse siviilõiguslikesse suhetesse sina tahad astuda, kellele sa tahad oma korterit rentida, kellele sa tahad fotograafina oma teenuseid pakkuda, kellele sa tahad pagarina oma torte küpsetada, ei ole riigi asi sinul ette kirjutada, ei ole riigi asi hakata sind karistama siis, kui sa otsustad, et teatud inimestele, teatud tõekspidamistega inimestele, teatud eluviisi praktiseerivatele inimestele sa ei soovi oma teenuseid osutada. Ja noh, sa oled ise seda väga selgelt ka eelnevates saaretes ja avalikes esinemistes ka välja öelnud, et kristlasena sina vaatad täpselt samamoodi seda asja, eks ole, et kui keegi homoseksuaali taha sinule kui kristlasel oma korterit rentida, siis tal peab olema täielikult see õigus seda teha, eks? No, täpselt, ma tahaksin toonitada ühte konkreetset aspekti, et kui me oleme rääkinud ja hoiatanud siin kooseluseaduse nii-öelda kultuurilisest mõjust, siis ilmselt on see jäänud kuidagi ähmaseks väga paljudele inimestele, et kuidas see siis seadus nüüd ikka reaalselt mõjutab. Hiljuti näitleja Jaak Prints tõstatas Riigikogus esile selle, et paljud kartvat seda, et kooseluseadus teeb nende lastest homoseksuaalid, mis on täiesti idiootne kartus ja täiesti idiootne postulaat üldse, siis just nimelt selles vallas nüüd võrdse kohtlemise seaduse kohalusala laiendamises me näeme, kuidas see sama ideoloogiline suundumus võtab haaret koomamale ja väga tõsiselt koomamale. Seal, kus kooseluseadus reguleerib lihtsalt nüüd siis kahe homoseksuaali või ka siis sooneutraalsena üldse kahe kooselaja mingisuguseid omavahelisi, romantilisi ja varalisi suhteid, siis see seadus tungib kõikide inimeste pärusmaale, kes tahavad näiteks tõepoolest osutada teenuseid, rentida välja oma pindu, sõltumata sellest, milline on reaalselt nende maailma vaade. See on nüüd siis konkreetselt riigi sisse tung eraelulistesse ja eraõiguslikesse suhetesse. Ehk siis see on põhimõtteliselt totalitaarne suundumus, nii nagu sa ütlesid. Aga mis on vaja tähele panna, see moodustab kooseluseadusega, pahemliberaalsusega, neobolshevismiga, sellega ühe vaimse terviku. Need moodustavad ühe ideoloogilise ruumi, kus kogu selline asi saab üldse tekkida, sündida ja seda võidakse seal edendada. Et seda on väga oluline tähele panna. Ja teine väga oluline asi, mida siin tasub märkida, on see, et kuigi me kristlastena ise toome välja just nimelt selle südame tunnistuse vabaduse ühe poolena kristlased, siis tegelikult see puudutab kõiki inimesi, kellel üldse on mingisuguseid eraõiguslike tehinguid teha. Eelkõige siis oma korteri või vara välja üürimise osas näiteks. Teenuste pakkumise osas. See puudutab kõiki neid. See puudutab ka neid, kes ei ole kristlased, see puudutab neid, kelle on näiteks veendumused, et nad ei taha oma vanaema talu, mida nad turismi taluna praegu välja üürivad üritusteks, näiteks mingisuguseks homotralliks välja üürida. See puudutab kõikide inimeste veendumusi. See ei ole pelgalt kristlaste mingisugune nagu erikaasus siin ühiskonnas. No selleks, et see väide jääks paljasõnaliseks, et me tõesti seisame selle eest, et vaba ühiskonna ideaali kohaselt peaks ka olema inimestel võimalus meile teenust osutamisest keelduda. Ma toon ühe näite meie konkreetsest kogemusest. See oli siin mõnda aega tagasi, kui me organiseerisime Toompeal ja Vabaduse platsil suure sümboolse meeleavalduse korraldamist. Me räägisime suurest meie meeleavaldusest kooseluseaduse vastu, või meil oli selline sümboolne meeleavaldus, kus meil oli suur Manif Purtuusilt laenatud lipp perekonna sümboliga. Ja mina otsisin drooni fotograafi ja drooni videograafi, kes filmiks seda õhust, sest see on nii suur, et seda ei saagi maa peal korralikult pildistada. Ja võtsin ühendust ühe Eesti juhtiva drooni video ja fotograafiga. Ma ei hakka nimesid nimetama, see pole oluline. Ja küsisin tema käest, et meil on tulemas selline sündmus ja kas te oleksite palun valmis osutama meile oma teenust selleks, et see sündmus siis üles pildistada ja üles filmida. Ja mida see mees mulle vastas? Ma sõnasõnalt ei mäleta, aga põhimõtteliselt vastas seda, et mina sellistele vihkajatele ja sallimatutele nagu teie oma teenuseid ei osuta, keeldun. Nii. Ja nüüd ongi küsimus, et mida me siis nüüd peaksime selles olukorras tegema. Et kui nüüd see võrdse kohtlemise seaduse muutmise seadus vastu võetakse, siis põhimõtteliselt me saaksime pöörduda võrdse kohtlemise voliniku poole, kitule minna, eks? Et vaata, mis ta nüüd tegi, eks ole niimoodi, et hakake teda nüüd riiklikult represseerima. Aga see on vale. See on täiesti vastuolus minu
selgelt välja kujunenud filosoofiliste ja poliitiliste veendumustega. Absoluutselt peab olema inimesel õigus otsustada selle üle, et ta ei taha meiesugustele inimestele oma teenuseid osutada. Mis ma nüüd teen? Hakkan sundima või palun riiki, et palun sundige teda mulle teenuseid osutama või karistage teda, kui ta ei osuta mulle oma teenuseid. Miks? See on ju vastuolus vabaduse ideaaliga. Miks ma peaksin seda tegema nii? Täpselt. Ja meie tõepoolest seisame kõikide nende inimeste õiguse eest mitte osutada teenuseid maailmavaatelisel alusel. Ja. Täpselt samuti ka meie suhtes. No see on elementaarne, vabas ühiskonnas, eks ju, et kui meiegi tahame, ma ei tea, korraldada sihtelusse perekonnaatsiooni kaitses mingit seminari või näiteks suvepäevi kuskil, ma ei tea, turismitalus. Ja tõepoolest tuleb inimene ja ütleb, et vaata, teile poisid mina oma vara ei rendi. Siis täpselt samuti mina olen sügavalt veendunud selles, et tal peab olema õigus oma otsus ära teha ja ütelda meile näkku, me täname viisakalt ütleme selge, teil on selline õigus ja suur tänu, kõike head, otsime järgmise talu. Aga vaata, siin on üks väga oluline konks nimelt see, et seaduse väljatöötajad ütlevad, et aga see seadus tagab võrdse kaitse kõigile. Eks? Meie saame ka kaitse selle eest, et droonifotograaf ei tohi keelduda meile teenuse osutamisest. Aga mis on see sügav vale ja pettus selles juures on see, et konservatiivid kristlased ei ole need, kes tahaksid hakata kasutama riiklike karistusi ähvardusena, et sundida teisiti mõtlejaid enda ka nõustuma, eks oma tõekspidamisest lahti ütlema. Me teame väga hästi, kes neid asju tahab hakata kasutama. Eks? Need on just nimelt need vasakpoolsed homoseksuaalid, igas pagulasaktivistid, kes tahavad hakata represseerima neid inimesi riiklike sanktsioonide abil, kes nende tõekspidamistega ei nõustu. Ja selles mõttes minu meelest vähegi aus inimene, eks jälle kolgute liberaal, parempoolne, vasakpoolne, konservatiiv, peab nõustuma sellega, et siin on meil tegemist sõna otseses mõttes ideoloogilise diktatuuri ilminguga. Mis mõttes? Selles mõttes, et riiklike karistuste ähvardusel kavatsetakse hakata peale suruma kitsast ideoloogilist programmi ning karistama reaalselt inimesi selle eest, kui nad ei ole nõus oma tõekspidamisest lahti ütlema ning osalema ühiskondlikes suhetes sellisel viisil, mis oleks siis kooskõlas selle ideoloogilise dogmaatilise programmiga. See ongi ju ideoloogiline diktatuur. Ja mida ma tahan öelda, ma ei tea, kui ma hästi mul see välja tuleb, on see, et minu mõelest kogu juristkond, kõik inimesed, kes hoolivad ühiskondlikust vabadusest, peaksid sellisele projektile igal juhul vastu olema, sõltumata sellest, millised enda poliitilised eelistused on. Sama vana aja Voltaire'i printsiip, mida vasakpoolsed on nii palju armastanud siteerid, viimasel ajal eriti sellest nad ei räägi, eks ole, sest et kõik, on, mida nad teevad, on sellega nii sügavalt vastuolus. Aga ma ei pruugi sinuga nõustuda. Aga ma olen nõus seisma, kuni surmani sinu õiguse eest neid asju välja öelda, mida sa ütled. Aga miks me ei peaks siis seisma siingi inimeste õigusest elada oma elu nii, nagu nad ise tahavad osaleda siviilõiguslikes suheteseks sellisel viisil, mis on kooskõlas nende enda südametunnistuse tõekspidamisega? Miks me peame hakkama represseerima inimesi selle eest, kui nad ei võta omaks seda ideoloogilist programmi, mida peale surutakse? No, see on ideoloogiline diktatuur, et see ei ole suured sõnad, ei ole tühjad sõnad mingit loosungid, mida me siin lehvitame, vaid me konkreetselt ju näitame ära, et see ongi ideoloogiline diktatuur. Ja mis mind hämmastab, on see, et enamiku ühiskonna nendest arvajatest, avaliku arvamuse mõjutajatest, arvamusliidritest, ajakirjanikest, poliitikutest, nagu ei huvita see. Eks? Me võime rääkida sellest asjast siin, võime väga selgelt ja rahulikult selle asja lahti selgitada, kehitatakse õlgu, et mida nad seal jälle, midagi jälle üle võlli, midagi õiendavad niimoodi. Ja mis on väga huvitav, tuimus, täielik tuimus. Ja mis on väga huvitav on see, et me rääkisime sellest samast teemast juba 2013. aasta sügisel ja 2014. aasta kevadel, kui me alustasime petitsiooni kooseluseaduse vastu, tuues välja nii-öelda pahemliberaalse diktatuuri ühe suundumuse, millele kooseluseadus Eestis teed rajab. Ja see oli just nimelt see sama võrdõiguslikkuse seaduse kohaldusala laiendamine, mille me Euroopa näidete tõime välja nii oma näidetes kui ka selles petitsioonis ja ütlesime selgelt, et see sama homodiktatuur võib viia sinnamaani välja, kus inimesed ei saa oma vara käsutada sellisel viisil, nagu nad tahavad ja neid sunnitakse tegema mingeid konkreetseid otsuseid. Võib-olla tsiteerid seda. Jaa, ma mäletan väga hästi seda, mis toona toimus, kuidas meid hurjutati ja süüdistati, et oi, hirmutate, külvate alusetult hirmu inimestes ja nii edasi. Aga nüüd me näeme ja hakkame üha rohkem nägema, et ei olnud midagi alusetu hirmu külmavimisega tegemist. Me teame lihtsalt Eesti riikide praktikat tundma õppinuna, kuidas need asjad käivad, kuidas seda oma liikumise projekti ellu viiakse samm-sammult. Mida me ütlesime toona? Esiteks, hakatakse suruma maha sõnavabadust.
püüdluse läbi laiendada nii nimetatud vihakõne keeldu. Seda on püütud justiitsministeeriumis teha. Seal on korduvalt käinud koos ümarlauad, kuhu on kutsutud erinevad ka homoorganisatsioonid esindajad, kes on väga selgelt väljendanud seisukohta, et nende ambitsioonide kohaselt tuleks vihakõne keeldu laiendada viisil, et ka isegi sellised avalused, mida nemad tõlgendavad solvavana, oleks riikliku karistuse ähvardusel keelatud. Rääkimata üleskutset diskrimineerimisele, mida iganes see tähendab. Nii, esiteks. Teiseks ütlesime, et liigutakse edasi niinimetatud homoabielu seadustamise püüdlusega. Mida me näeme kohtute kaudu praegu, üritatakse seda läbi suruda taga ukse kaudu, et hakata välismaal sõlmitud homoabielusid, niinimetatud homoabielusid, käsitlema Eesti õigussüsteemis kehtivate abieluda. Nii. Ja kolmandaks osutasime muuhulgas ka sellele ja ma tsiteerin, kodumajutuse pidajaile, kes ei nõustu rentima tuba homoseksuaalidele, määratakse rahalised karistused ning nad võivad kaotada majutumisteenuse osutamise õiguse. Nii, tsitaadi lõpp. No, kui nüüd midagi öelda, mis meil valesti läks, on see, et nagu me näeme, ei piirduta ainult rahaliste karistustega, vaid nähakse ette võimalus ikka vangi ka panna. Et see meil toona kahjuks ja kahe silma vahele või ei osanud prognoosida nii täpselt. Aga täpselt seda praegu sotsiaalministeeriumis ette valmistatakse kogu selle ideoloogiliste radikaalide pundi juhtimisel. Just, ja see ideoloogiliste radikaalide punt ei mõtle nii-öelda jalgratast Eestis välja. See jalgratas on ammu juba välja mõeldud, seda lihtsalt üritatakse siin rakendada. See on teistes maades, nagu Inglismaal, Prantsusmaal, Kanadas, USA's, läinud palju kaugemale, kellel vähegi silmi on, kellel on vähegi natukene kas on inglise keele või ühe võõrkeele oskust. Piisab objektiivi lugemist. Saate aru sellest, kuidas maailmas see olukord on jõudnud palju kaugemale. Ja Eestis me teeme nii-öelda esimesi samme ja nüüd see ideoloogiliste radikaalide äärmusvasakpoolsete punt üritame siis nii-öelda nagu seda ratast järgi teha. Aga üha raskem on seda teha, sellepärast et need hoiatavaid kaasuseid on juba olemas igal pool ees. Me teame neid kaasuseid ja me oleme hoiatanud Eesti vabariigi kodanike selles, et see punt täpselt sellist asja plaanibki. Ja kui nüüd vaadata, et kus see punt reaalselt asetseb, no siis esiteks tuleb loomulikult mainida meie vanu häid sõpru sot, kes on nüüd hiljuti positsioneerinud ennast liberaalse demokraatia eeskõnelejateks. Ja mida nad nüüd Eestis teevad on see, et sotsiaalministeeriumis Ossinovski kaudu ja siseministeeriumis Sots Anvelti kaudu vaba sõna südametunnistuse vabadust ja inimeste kõiki vabadusi pidevalt koomale pöörata, eks ju, ja keerata. Et see on nagu üks selge märk, et kui sots on juba kuskil ministeeriumis, no siis hakkab nagu asi pihta, et siis hakatakse, siis pange uks lukku, et siis esiteks, no tõesti, see on nagu hunt tuleks põrsakeste juurde, et nüüd olge valmis, eks ju, eitage maale võimalikult korralikud majad ja uksed, et tammised uksed ette sinna. Ja tõepoolest see sotsiaalministeeriumi punt on eriti silma torkav selles pahem radikaalse ideoloogia levitamises Eesti ühiskonnas ja minu arvates mulle tundub, et see kogu ministeerium on põhimõtteliselt pahem radikaalide poolt lihtsalt ära hõivatud ja toimib lihtsalt riigi poolt rahastatud pahemliberaalse mõttekojana, kes oma poolt siis rahastab edasi kõik võimalike võltskodanike ühendusi, nagu selle LGBT ühing, MTÜ, oma tuba ja veel mitmeid Eesti inimõiguste keskus näiteks, mis siis toimivad omakorda sotsiaalministeeriumi selliste filiaalidena, et seda pahemradikaalset ideoloogiat pidevalt Eestis edendada, nii et tegu on tõepoolest nagu teatava sellise riigipöördega vaikselt, väikselt, niimoodi ideoloogilise riigipöördega, mis siin Eestis toimunud on. Kaks kommentaari kiiresti sellele, mis sa praegu ütlesid, et esiteks, kui sotsid oleks endiselt juhtrollis justiitsministeeriumis Reinsalu asemel, siis ma olen täiesti kindel, et ka see vihakõne keelu laiendamise projekt oleks juba läbi surutud. Kindlasti asuvad selle kallal nii, kui nad saaksid justiitsministeeriumi enda käpa alla. Seda esiteks. Ja teiseks, kui me vaatame, kuidas seda sama võrdse kohtlemise seaduse muutmise seaduse eelnõud on välja töötatud, siis see on ka väga kõnekas. Ja siit nähtub ka see, millisel viisil sotsid tegutsevad. Ja esiteks, eelnõu seletuskirjas pole mitte sõnagi sellest, et see seaduse muudatus võiks väga tõsist ohtu kujutada endast usu, veendumuste ja südametunnistuse vabadusele, samamoodi oma omandi
kasutamise vabadusele ja ettevõtluse vabadusele. Mitte sõnagi. Ma olen selle ristipõiki läbi lugenud, selle analüüsi pinnalt koostanud meie seisukohad, mille oleme edastanud ka Sotsiaalministeeriumile ja seal ka selle välja toonud. Kuidas see võimalik on, et teie eelnõu seletuskirjast puudub igasugune mõjuanalüüs selle kohta, millist mõju omandaksid või omaksid need seadusemuudatused teiste inimeste õigustele ja vabadustele, elementaarsetele, klassikalistele kodanikuõigustele ja vabadustele, mitte mingisugustele väljamõigutatud pseudoõigustele ja vabadustele. Nii. Ja veelgi enam, kui me vaatame, kes on selle sama eelnõu ja seletuskirja põhiautorid, siis kõige esimesena on autoritest ära mainitud seletuskirjas selline inimene nagu endine Sotsiaalministeeriumi võrdsuspoliitikate osakonna nõunik Helen Sööl. Ja kui te panete selle nime Google'isse sisse, siis tuleb teile välja, et tegemist on Eesti LGBT ühingu juhatuse liikmega. Ehk teise sõnu, Sotsiaalministeeriumis on koostatud eelnõu ja selle seletuskiri, mis väga tõsiselt soosib homoliikumise huve, aitab neid ellu viia, aitab muuta õigust nii, et kehtestatakse karistused inimestele, kes selle ideoloogiga ei nõustu. Ja see eelnõu on koostatud Eesti LGBT juhatuse liikme juhtiva rolli kaudu. Ja noh, ma ei oska siia nagu enam väga palju nagu lisada, et see on minu jaoks vähemalt niivõrd absurdne. Et see paneb lihtsalt käsi laiutama, et no, kui midagi lisada, siis seda, et sama Eesti LGBT ühing, mille juhatuse liige see sama Helen Sööl on, kes selle eelnõu koostas, on ühtlasi rahastatud, ma ei tea, seal kuskil üle 90% ulatuses minu teada Sotsiaalministeerium enda poolt. Eks? Et noh, täisi sõnul lihtsalt, noh, mitte inglise keeles on selline välja mind-blowing, nagu, et noh, et lihtsalt nagu pea tahab plahvatada, kui kogu selle asja peale mõtled. Aga mina suudaksin küll lisada siia ühe analoogi näiteks ja analoogi sellest kõikidele meie kallitele kultuuriinimestele, eelkõige näiteks NO 99 esindajatele ja paljudele teistele, et kuidas teile tunduks, kulla inimesed, kui näiteks SAPTK poisid istuks praegu kultuuriministeeriumis, A rahastaks SAPTK-t kultuuriministeeriumi kaudu, väga oluliste väärtuste edendajana Eesti ühiskonnas kogu aeg sadu tuhandeid tuleks SAPTK kontole, pidevalt toimuksid kogu aeg kõik võimalikud avalikud nii-öelda meeleavaldused, avavälikampaaniad, toeta perekonda, mees, naine, lapsed, mitte mingisugust muud asja ei ole, ainult selline on perekond, eks ju, nii, vähe sellest. Ja nüüd me istume ka nii-öelda selles rahastuskomissionides kõik ja vaadake, teie poisid hakkate saama näiteks üha vähem ja vähem raha niimoodi. Mitte Tekre teeb seda teile ära, vaid et SAPTK poisid istuvad kultuuriministeeriumis ja kontrollivad näiteks NO 99 rahastust. Kuidas teile meeldiks selline olukord nagu? Vaadake, siis oleks teil selline olukord, et te peaksite panema oma objektiivi püsti ja tegema samasuguse jutu saate, et noh, et häda küll, et huvitav mind blowing, et noh, et kuidas see asi nüüd nii kaugele on jõudnud. No mingis mõttes on siis ikka hullem, mis me praegu toimib, kui see, mida sa ütlesid, sellepärast, et sina rääksid sellest, et suunata mingist ühiskondlike protsesse läbi selle, et eraldada kellelegi rohkem või vähem raha. Aga millest me siin räägime, mida Sotsiaalministeeriumis on see, et tahetakse hakata kuni kriminaalkaristusteni välja represseerima inimesi selle eest, et nad ei võta omaks teie ideoloogilist programmi. Lihtsalt ei võta omaks, ei saa võtta, seda tunnistus ei luba, eks. Ja noh, ma ütlen, et ma võime ju näite tuua siin mitmesugused, et noh, ma ei tea, juba sa ei räägitud siin sellest turismitalust või mingisugust majutus teenust pakkuvast kogudusest, aga me võime võtta ka näiteks kristliku kooli, eks? Tahab tulla praktiseeriv homoseksuaal algklasside õpetajaks. Kandideerib, eks? Kõik on hästi niimoodi, koolis on käinud, vajalik ettevalmistus on omandatud. Lõpuks, kui lepingu sõlmimiseks läheb, eks ole, ta on kandidaatide seast välja valitud, siis ta lisab, et no, ma igaks juhuks mainin ära ka seda, et ma olen praktiseeriv homoseksuaal. Eks. Siis Kristi koolis võib vabandada väga, et me ei saa teid palgata, sellepärast, et see on täiesti vastuolus meie sügavalt juurdunud moraalsete veendumustega selle kohta, mis on kõlbeliselt õige, mis on vale. Eks. Väärteomenetlus. Karistus, riiklik karistus. Kuni sinna maani välja, et noh, ma ei tea, ilmselt võib päärida ka sellega, et üldse siis koolitus luba ära võtta ja ei saa siis õppeasutus pidada, eks?
No kuni sinnamaani välja, et näiteks ka haridusasutustes möönmine ja sisse võtmine ei saa olla selle seaduse järgi siis motiveeritud mingisugustes nendes kriteeriumites siis seksuaalne sättumus kaasa arvatud. Et kui näiteks Eestis oleks ametlik, ma ei tea, preestri seminar, või vaimulike seminar ja sinna tahab tulla näiteks avalikult homoseksuaalne inimene ja preesti seminar või vaimuliku seminar ütleb, et ei, me ei saa teid siia lubada nendele ja nendele põhjustel näiteks, et meil on neid ja need dokumendid ja sellised maailmavaatelised seisukohad, et vaimulik ei saa olla homoseksuaal, siis ka siin tekib väga tõsiseid probleeme, et see seadus, selle seaduse muudatuse ja selle kohaldusele laiendamisega võiks hakata represseerima ka neid haridusasutusi. Et siin on küsimusi, on selle seaduse koha peal tohutult palju. No ja sellepärast minu sügav lootus ja üleskutse nii juristkonnale kui ka usuühenduste juhtidele ja üldse kõikidele poliitikutele ajakirjanikele oleks see, et olgem nüüd natukene üle sellest ideoloogilisest kitsarinnalisusest, selles mõttes, et ärme keskenda ainult nendele asjadele, mis meid lahutavad, vaid keskenduks nüüd korraks ka sellele, mis meid ühendab. Ja üks asi, mis võiks meid ühendada, on see, et meil on elementaarne austus vabaduse ideaali vastu, et me ei taha sellist ühiskonda, kus jõuga surutakse peale sellist kitsast nägemust võrdsuse ideaalist ja see tuuakse selleks ohvriks, siis elementaarne kodaniku vabaduseks. Ja siin ei ole küsimus selles, et usuühendused peaksid seisma selles, et nendele antaks mingisugused erandid. See on ka täiesti vale. Selle küsimus ei ole kristlaste mingisuguse eri kohtlemises või eri õigustes. Küsimus on elementaarsetes kodaniku vabadustes, mille vastu peaks nagu ühiskonnas austus säilima. Et mu lootus tõesti on, et ta võtaks nüüd selle asja käsile ja ütleks, et sellist asja ei tohi Eesti ühiskonnas teha. Me ei taha sellist ühiskonda, sest see on totalitaarne režiim. See ongi totalitaarne režiim, eks? Ja just nimelt selle kohta Veiko Vihuri, meie portaali peatoimete kirjutaski oma selles kolumnis, millele sa ennist juba viitasid, et väga paljud inimesed tunnevad, et Eestist on saamas selline totalitaarne režiim, mis ei ole mitte midagi sellist, mille eest paljud inimesed üldse 90-ndatel seisid, et seda üles ehitada ja taastada. Kui sa lubad, ma siteeriksin Veikot ja ma arvan, et Veiko ka lubab seda sitaadi algus. Nüüd aga tunnen ma üha enam, kuidas Eesti riik on moondunud nagu mingiks vaenulikuks režiimiks. See Eesti, mida olen tundnud ja armastanud, oleks nagu korraga lakanud eksisteerimast. Kui ma oleksin selle tundega üksi, otsiksin põhjust ise endast. Paraku on sama juttu hakanud rääkima üha rohkem ja rohkem inimesi. Mitmed keskealised või vanemad inimesed leiavad, et sellise Eesti riigi eest nemad omal ajal küll ei võidelnud. Aga on ka noori, kes pole nõus sellega, mis meie riigist on saanud. Sitaadi lõpp. Veiko Vihuri muidugi selles sitaadis otseselt viitab ja parafraseerib kohati Valdur Mikita väljaütlemisi. Valdur Mikita on üks neist, kes seoses siis Eesti looduspoliitikaga küll metsade korrashoiuga ja raie lubadega ja Rail Balticuga seoses ütles, et Eesti riigivõim on muteerunud tülgastavaks koloniaalvõimuks. Et see tunne on üha valdavam ja see tunne realiseerub erinevates eluvaldkondades ja erinevatel elualadel. Tõepoolest, siin nüüd siis sellises moraalses valdkonnas sotsiaalministeeriumis, aga miks mitte ka seal keskkonnakaitseministeeriumis ja rahandusministeeriumis. Väga paljudes eluvaldkondades on selline tunne, et riigivõim reaalselt toimib oma enda kodanike vastu. Kogu aeg on selline tunne, et kui sa räägid riigivõimust või mõtled riigivõimu tegemistest, siis sa ujuksid nagu vastu voolu. Et riigivõim ei ole niimoodi, et ta ei ole sul selja taga ja patsuta õlale ja ütle, et nii poisid edasi, et nüüd lähme ja võitleme. Me oleme teie poolt ja teeme seda asja ühiselt ära. Ei vastu pidi. Igal pool on, kogu aeg on selline tunne, et riik töötab oma kodanikele vastu ja see on nagu see tunne, mis kajastub sellest Liina Kanteri sõnavõtust. See on see tunne, mis kajastub Rail Balticas, see on tunne, mis kajastub riigikogu stenogrammi lugedes nii-öelda süvariigi, ehk siis sellist ametnikkonna ja eriteenistuste asju vaadates. Et see on see tunne, et Eesti riik on kellegi teise oma, ta ei ole enam meie oma. Vähemalt meie ei kuulu sinna, kelle oma ta on. Ja no mida me peaksime arvama, eks kui me võtleme tagasi selle sama eelnõu juurde. Meil sotsiaalministeeriumis valitsuse tasandil valmistatakse eelnõud ette, mille kohaselt saaks hakata otseselt
riiklike karistustega represseerima inimesi, kes ei võta omaks vasakliberaalsed ideoloogid. Kristlaskond, inkorpore põhimõtteliselt, tuletage meelde, et kõik Eesti kirikute nõukogu liikmesühendused on ühel nõul selle osas, et homoseksuaalsed suhted on ebamoraalsed. Ja sellest veendumusest peaks siis kõik kristlaskond ka lähtuma oma siviilõiguslikes suhetes. Ja me tellisime Emorilt mäletad küsitluse, kus tuli välja, et 55% Eesti elanikkonnast peab homoseksuaalseid suhteid kas täiesti või pigem ebamoraalseks. Ja me räägime sellest, et sotsiaalministeeriumis valmistatakse ette eelnõud, millega Eesti rahva enamuse vastu on suunatud programma hakata neid represseerima. Kui nad peaksid siis nagu käituma eraõiguslikes suhetes viisil, mis ei ütle nendest tõekspidamisest lahti. Kas me peaksime sellist riiki armastama või? Ei pea, ei saagi armastada. Ja see ongi vainulik režiim sellisel juhul. Ta ründab elementaarseid kodanike õigusi ja vabadusi, mille tõttu me ei saa siin ühiskonnas elada ilma, et me peaksime hakkama nendest tõekspidamistest lahti ütlema või neid maha vaikima. Ja mida ma öelda tahan on see, et see tegelikult ei ole probleem mitte ainult ideoloogilisel tasandil ja üksikisiku vabaduste tasandil, vaid see on lõppastmes probleem ka sellel tasandil, et meie ühiskond vajub laiali. Meil ei ole ka näiteks kaitsetahet enam varsti sellepärast, et kui kriitiline hulk inimesi tunneb, et see riik on pöördunud nende vastu, siis nad loomulikult ei lähe ka see riiki mitte kuskile kaitsma. Eks? Siis ütleb pigem vastu pidi, kui see monstrum kokku kukub, ongi parem, sellepärast, et see monstrum on ise pöördunud meie endi vastu. Eks? Ja vaata, see on nüüd minu mõelest nagu äärmiselt esine probleem. Ja seda enam on tohutult kahetsusväärne, et selliste asjadega, sellisel täiesti vastutustundetul moel mängitakse surudes ühiskonna enamusele peale vastu võetamatud ideoloogilist programmi. Aga eks ju kõik on teadnud seda alati, et vabaduse hind on kõrge ja alati neid jõude, kes tahavad vaba elaniku, vaba kodaniku, kuidagi oma alla saada, neid on väga palju. Ja need inimesed, kes ei võitle oma vabaduse eest ja seda kõrget hinda ei taha maksta, nendele teatavas mõttes vabadus ei kuulugi. Olgu see nii julm, kui see siin ka kõlab. Ja just nimelt selliste katsumuste kaudu, minu arvates, pannakse Eesti rahvas iga kord väikese sammude kaupa proovile. Kas nad tahavad olla vabad? Kas me oleme valmis võitlema oma vabaduse eest tõesti otsustada? Ka nendes väikestes küsimuses, kellel oma korteri välja üürin, tõesti ise? Või olen ma nii-öelda, allun ma Liina Kanteri otsusele, et ei meie siin lubame ja sina ei tee siin midagi. Lähed vangi ka veel, kui sa ei üüri oma korterit välja nendele ja nendele inimestele näiteks. Ja siin... Siin nüüd nii-öelda mõõdetakse ära see kodanikkonna Eesti rahva vabaduse iha. Ja minu arvates on see väga hea termomeeter, et kas me oleme valmis vabaduseks või ei ole. Ja kui tõepoolest selline seadus peaks läbi minema, ma loodan, et ei lähe ja et ma loodan, et me suudame ka ise sihtuvalt perekonnatsiooni kaitseks võimalikult suure vastuseisu sellele seadusele järjekordselt, kui ideoloogilise diktatuuri kehtestamispüüdlusele Eesti ühiskonnas tõsta. Ja, aga kui see peaks läbi minema, siis siin nüüd järjekordselt minu arvates määratakse ära, kes on vabat mees ja kes ei ole. Kes tõepoolest nüüd sellise surve tingimustes suudab säilitada nii-öelda sirgeselksuse ja kes ei suuda. Kas näiteks kirikute nõukogu liikmeskirikud lähevad sellise seadusega kaasa või mitte? Kas eraisikud lähevad sellega kaasa või mitte? Kas me oleme nii tugevast puust, et me suudame öelda, et vaadake, meie ei paindu. Te võite meid lükata pokku. Te võite meile määrata trahvi, aga me hakkame siin ühiskonnas organiseerima põhimõtteliselt laia pinnalist kodaniku allumatuse liikumist. Me ei allu nendele ebaõiglastele seadustele, mida see riigivõim nii-öelda koloniaalvõimuks muteerunud monster üritab siin meie peal kehtestada ja täide viia. Ja ma olen seda loomulikult täiesti nõus, et see on test ja see on test enne kõike nende inimeste jaoks, kes peaksid ühiskonnas seisma väärtuste ideaalide kaitseleks. See on enne kõike need inimesed, kes on vastavatel positsioonideleks, ülikoolides, meedias, poliitilistes parteides, usuühenduste juhideks, juhtpositsioonidele olevad inimesed. Kui nemad on vaid, siis on enne kõike nende vastutus, et sellised asjad läbi lähevad. Mitte lihtsalt inimeste vastutus, kes elavad oma elu ja teevad oma kutsumusest tulenevalt hoopis teisi asju.
väga paljud inimesed ei tea sest mitte midagi, nad ei vaata ka seda saadet, nad ei ole ajalehti ja nad ei tea sest midagi, aga juhtpositsioonid inimesed teavad ja on sellest teadmisest tulenevalt ja ka oma positsioonist tulenevalt kohustatud seisma kodanikuvabaduse kaitsel. Aga mida ma omalt poolt tahaksin lõpetuseks ütelda, ainult viidata tegelikult ühele tõsisemale ja sügavamale filosoofilisele probleemile, nimelt sellele, et paljud filosoofid on ju osutanud ka sellele, et lõppastmes vabaduse ja võrdsuse ideaalid ei olegi oma vahel ühildatavad. No sõltub loomulikult, kuidas neid käsitleda, et teataval tasandil nad on ühildatavad, kui me räägime nüüd inimeste võrdsusest nende väärikuse poolest või sellest, et inimesed on võrdsed seaduse ees. Eks? See on ühildatav vabaduse ideaaliga. Aga kui me nüüd läheme sellise sotsiaaldemokraatliku vasakpoolse võrdsuse käsitluse juurde, kus hakatakse jõuga kehtestama võrdsust eraõiguslikes suhetes, mitte ainult riigi ja üksikisikute vahelistes suhetes, vaid ka eraõiguslikes suhetes, karistust ähvardusel kehtestama seda, siis see tähendab, et ohvriks tuuakse paratamatult vabadus. Eks? Et ei lubata inimestel omavahelistes suhetes lähtuda oma enda ideaalidest, oma enda tõekspidamistest, väärtustest, huvidest, vaid öeldakse, vaata, ainult sel juhul te võite siin ühiskondlikes suhetes osaleda, kui te kuuletute sellele ideoloogilisele programmile, mida meie teile ette kirjutame. See ei ole vaba ühiskond. Ja selle tõttu minu meelest see on ka üks asi, mis meil tuleks aega maha võttes enda jaoks selgeks mõelda, et mida me tegelikult tahame, millist Eestit me tahame. Millist Eestit me tahame ise endale, oma lastele ja nende lastele. Kas me tahame sellist ideoloogilist diktatuuri, kus karistuste ähvardusel jõustatakse ühte kitsast ideoloogilist nägemust, või tahame me tegelikult vaba ühiskonda, kus riik hoidub sekkumast eraõiguslikesse suhetesse, ütleb inimestele, et see pole meie asi, kuidas teie oma vahelisi suhteid üles ehitate, kuidas te neid välja elate, eks tõeks elate, vaid see on teie enda vabaduse sfäär. Nii kaua, kui te teineteise elukallale ei kipu, teineteisele kahju ei tekita, pole meie asi teile ette kirjutada, kuidas oma elu elada. Vaid see on vaba ühiskonna üks elementaarsed eeldusi. Aga me näeme, et need, kes meile jutlustavad liberaalsest demokraatiast, on esimesed, kes ründavad otseselt, jõhkralt ja konkreetselt liberalismi enda aluspõhimõtteideks, mille kohaselt riik ei tohiks sekkuda inimeste vabadusse välja arvatud juhul, kui selle vabaduse kasutamist rakendatakse teistele kahju tekitamise teenistusse. Nii et need samad vasakliberaalid, nii paradoksaalne kui see ka ei ole, on esimesed vabaduse ründajad Eesti ühiskonnas. Nii on lihtsalt. Vaadake, mida me oleme rääkinud ja ütelge, kus me eksime, kui see tõele ei vasta. Aga kui see vastab tõele, siis miks te seda eitate või miks te sellest välja ei tee? Mina ütlen kindlasti seda, et selles ideoloogilise lõhe tingimuses hakkab ilmselt Eestis toimuma üha suurem kodaniku allumatuse liikumine. Et kui nende plaanidega minnakse edasi, siis tekib Eesti ühiskonnas kontingent, kes hakkab lihtsalt riigivõimule reaalselt vastu, vähemalt selles konkreetses aspektis. Ja no, mina pean tunnistama küll nii sinule kui meie vaatajatele, et ma teatavas mõttes oma enda loomuse sellise proovikivina. Vaata, et peagu ootaksin selliseid seadusi, et huvitav, et mis siis me nagu reaalselt teeme, et kas me allume nendele või mitte. Ja ma peagu tahaksin nagu seda konflikti olukorda, kus jõuaks see asi kohtusse, kus ütelda, et kas sa oled vaba mees või ei ole. Ja ma arvan, et sarnaselt mõtlevaid inimesi on Eestis üha rohkem, iga päev, kes ütlevad, et aitab jamast. Aitab jamast. Me peame välja astuma, me peame tõepoolest näitama sirgeselksust ja kui tuleb jama kaela, siis vaadake, mina küll teie ees nii-öelda põlve ei nõtkuta. Et kui siin Eesti Vabariigis saavad pedofiilid, naeruväärsed, väikeseid karistusi, eks ju, siis hakkab keegi mulle mingisuguste selliste paragrafide peale nii-öelda väänama karistust kaela. Lõpetage ära, palun. Lõpetage, palun ära. Ma ei pea seda riiki enam õigusriigiks, kui ta niimoodi toimib ja ma ei pea ka mingisugust kuulekust sellele riigile kohustuslikuks kui ta niimoodi käitub oma kodanikega. No üks lõppastmes see ongi ju test ka selle kohta, et kas tegemist on hingelt vaba rahvaga või on tegemist orja rahvaga. Eks kui sa lased endale peale suruda sellist repressiivset korda,
kui sa taandud oma tõekspidamistest või hakkad kuidagi susserdama, eks ole, selle asemel, et ütelda, et ma ei rendi teile seda oma turismitalu koos saunakompleksiga, sellepärast, et see on vastuolus minu südametunnistuse veendumustega, teie käitumine on rõve. Eks? Selle asemel, et ütled, et tegelikult mul on juba hõivatud see sellel ajal niimoodi valetad. Muidugi on võimalik hakata mööda vingerdama, aga ta vabas ühiskonnas inimene ei tohi olla sunnitud valetama selleks, et seista oma tõekspidamiste eest, eks? Elada oma tõekspidamiste kohaselt. Sa ütled otse välja ja tulekski ütled otse välja, ma ei rendi teile seda. Ma ei rendi teile. Nii, kõik. Miks ei rendi? Sellepärast ei rendi, et see pole mulle vastuvõetav. Kõik. Nii, mis te nüüd teete, lähete kitule? No minge siis, no, siis vaatame, mis saama hakkab, eks. Aga mida ma tahan veel öelda, on see, et paned tähele, kui lähedal me tegelikult selle ühiskonnana oleme olukorral, kus see muutubki selliseks totalitaarseks režiimiks, kus näiteks kristlike tõekspidamistega inimesed, kes ei ole nõus taanduma nendest, sattuvadki represseerimise objektiks ja võib-olla peavad emigreeruma. Eks võtame kristlastest turismitalu pidajad, eks ole. Kui selline asi ühe korra juhtub nende inimestega ja neile pannakse mingid rahv otsa, siis väärikas inimene ütleks nii, seo. Eks, et esiteks, esimene variant, et me lihtsalt ei kuuletu, eks. Aga kui neile hakatakse veel represseerima, okei, nüüd lähete vangi juba, eks, me võtame teilt tegevusloa ära või nii edasi. Siis et kõik, mina mis kuskil taganema ei hakka, müün maha selle koha siin, tõstan kaabut, ütlen, et minu jaoks seda Eesti riik enam ei eksisteeri. Kolin minema kuskile, ma ei tea, Poolasse, Ungarisse, kuskile Horvaatiasse ja kasvatan oma lapsed seal üles ja ütlen, et see on minu jaoks minevik, ma ütlen lahti sellest riigist, ma ütlen kasvatan kodakondsuses ka lahti nii. Me oleme sellele väga-väga lähedal, panen tähele, kui see sotsiaalministeeriumi plaan realiseeruks, siis me olemegi selles olukorras, kus potentsiaalselt, nüüd jääb üle ainult see, et mingid näidispoomise kaasud, mingisugune turismitalu ettevõtte, mingid homoaktivistide poolt korraldada spetsiifiliselt selline incident ja lähebki lahtina. Nii et me oleme selle ääre peal, me ei ole seda üldse kaugel, võib tunduda, et see on nagu üle võlli jutt, aga me oleme sellele väga-väga lähedal tegelikult, see hingab meile täielikult kuklasse. Ja siin saab selgeks väga palju nii meie rahvast kui meie tulevikust nendes küsimustes, kuidas me selle olukorra lahendame ja tegelikult praegu on õige aeg tõepoolest sellistele totalitaristlikele seadustele vastu astuda veel enne, kui nad on jõustunud, veel enne, kui nad on jõudnud ka riigikokku ja ma arvan, et meie sihtasutus üritab teha kõik, et omalt poolt vastu astuda sellistele selgelt totalitaarsetele tendentsidele Eesti ühiskonnas. Kas me oleme vabad või mitte, seda otsustab aeg, seda otsustavad katsumused. Selline oli tänane Objektiivi fookuses. Kohtume järgmisel nädalal.